El uso de medicamentos en niños pequeños. ¿Es seguro administrarles medicamentos sin receta médica? ¿Tu hijo tiene fiebre o tos? Antes de darle un medicamento, esto es lo que deberías saber. Muchos remedios de venta libre pueden ser peligrosos en niños. Nunca des antibióticos sin indicación médica, jarabes para la tos en menores de 2 años, dosis adultas de ningún medicamento. Siempre consulta con un pediatra antes de medicarlo. ¿Quieres más información sobre salud infantil? Sígueme y comparte este video.